Madam, misie, bonswar. Mersi ou pe akeyir nou dan ou lakaz. Anou get bann tit ki nou pou devlope dan sa zournal la. Itiliz disab o lagon pou reabilit bann laplaz afekte par problem erozion. Linstiti Oseanografik Moris pe menn enn letid. Bann peser Lenor inn afekte par lamonte nivo lamer lor pasaz siklonn Freddy. Ena anbarkasion inn koule ou ki vag inn pran. Zot espere repran lamer. Moris, li demokrasi ki pli avanse de larezion, se Suichiro Kamaguchi, anbasader Zapon a Moris ki dir sa. Ek deor, lavey tris premie aniverser invazion ris dan Likrenn, Kiev ek so bann alie ena enn regar ver Lenasion Zini kot zot pe atann soutien. Pasaz siklonn Freddy finn marke par bann razmare spektakiler dan sertin parti pei, sirtou dan Les. Sa fenomenn klimatik la arive ase souvan ek pli for pandan siklonn. Rezilta, bann laplaz zot inonde e sa ogmant problem lerozion lor nou bann lakot. Pou trouv enn solision a sa problem la, Linstiti Oseanografik Moris pe fer enn letid pou kone ki kantite disab ena anba lamer andeor lagon. Sa disab la pou kapav servi pou reabilit bann laplaz. Inpe zour apre pasaz siklonn Freddy, leta sa parti laplaz Belmar la, li ankor temwagn de linpak de bann sibmersion marinn provoke par bann fenomenn klimatik. Bann razmare ena bann konsekans nefast a long term lor lanvironnman. Enn de sa bann konsekans direk la, li sertennman erozion bann laplaz. Tou dimoun kone, bann disab se bann sediman ki atase, zot loosely attached to each other. Si nou fer bann zafer ki, kouma dir, ki nou ogmant enn presion kot sa lafors ki relie bann disab la ansam diminie, me normal ki sertin moman, kouma li gagn enn ti vag, kouma li gagn enn ti divan, li pou al dan lamer. Me selman, li se enn fenomenn ki touzour la. Azoute a sa, sak lane, mouvman bann vag ek bann kouran, li antrenn enn bon kantite disab andeor nou bann lagon atraver bann lapas, seki aksantie erozion kotier. Pou kapav kontrekare sa bann lefe la, Linstiti Oseanografik Moris pe fer enn letid pou idantifie bann depo disab andeor bann resif pou kapav evalie si sa disab la li kapav servi pou reabilit bann laplaz ki pe soufer de erozion. Sa disab la, li pa pou kapav remonte, revini sa. Parski sa oter ki ete la, li anviron 10, 20 met, fode ou gagn vag extrememan for pou kapav soulev sa. Donk, nou ve dir koumsa ki nou kone ena lakantite, nou fer letid, nou montre ki ena lakantite, me seki pou bizin fer, pou bizin al get so grain size, gete ki li koresponn lor laplaz, epi nou kapav gete si pa nou kapav fer tir li, kouma pou kapav fer pou tir li. Sa letid la met osi laksan lor itilizasion de bann teknolozi ek bann pratik inovan an matier reabilitasion ek zestion dirab bann zonn kotier. Bann peser finn direkteman afekte par bann razmare la, sirtou bann peser ki dan Lenor. Boukou finn perdi zot pirog apre pasaz siklonn Freddy. Zot inn remet zot o travay pou kapav repran lamer opli vit. Dan lenor de lil, dan Grand Gaube, bann pirog, zot ater. Apre siklonn Freddy, bann peser pa pou kapav repran lamer dosito. Larezon, bizin rekonstrir bann bato. Laplipar bann pirog inn resi sove dan enn razmare ki ena zour siklonn. Sa siklonn la, ler linn vini, linn tir bato kot nou'nn met bato ater, linn tir bato la, linn ale ankor. Nou bizin, nou gramersi, nou gagn de kat-kat, bann kamarad, nou ris bato, boukou bato nou met ater. Lerla bann la osi inn donn nou koudme, ler tou sa. Me boukou peser, nou tou ti ansam, nou donn koudme. Sa bann malere anbarkasion la, zot inn anporte ek inn al tap kont bann pie. Zame finn trouve sa, kouma enn lot peser inn dir. Pou nou, zame nou'nn trouve sa kalite lamer la, sa groser vag ki pe vinn kraz ater la. Ena enn lagrot deryer nou, preske lamwatie sa lakrwa la, sa lamer la inn vinn ziska ater. Enn spektak dezolan ki tradir lare tanporer bann aktivite enn dizenn peser vilaz la. Me domaz, ena trwa bato, zot propriyeter pa ti la. La, lamer inn kraz zot. Debarkader nimero 3 osi laba, bato inn kraze laba. 8 a 10 peser konserne, bato kraze. Zot ti bien met zot bato an sekirite, kom dabitid, kan enn siklonn koste. Zot pa ti atann ki zot pou sibir osi violaman bann kapris Freddy. Pou ki zot kapav repran zot aktivite opli vit, bann peser Lenor pe konsilte ant zot ek pe soutenir zot ant zot. Bann regar brake lor lorizon. Moris, li demokrasi ki pli avanse dan larezion. Se anbasader Zapon dan Moris, Shuichiro Kamaguchi, ki finn dir sa. Ti ena enn resepsion zordi dan Floreal, dan kad 63em aniverser Sa Mazeste Inperial Zapon. Ti ena plizier personalite ki ti prezan, parmi Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth. Dan so diskour, anbasader zapone inn fer bilan sa de dernie lane la antan ki diplomat dan Moris. 63 an Mazeste Inperial Zapon finn selebre dan rezidans anbasader Kawaguchi Shuichiro, an prezans plizier bann invite sa zedi la. Sa resepsion la finn deroule an prezans Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth. Lanbasader Kawaguchi Shuichiro finn interpret lim nasional de pei la. Dan so diskour, Kawaguchi Shuichiro finn prezant enn bilan de dernie lane antan ki anbasader Zapon dan Moris. When I first arrived here, I immediately felt that Japan and Mauritius are natural friends. Kan mo'nn finn ariv isi, mo'nn konpran ki Zapon ek Moris se bann kamarad. Pandan sa de dernie lane la, mo pa'nn finn imazine ki mo ti pou konplet enn mision diplomatik osi reisi. Mo kapav konfirme ki mo lanbasader ki pli ere antoure de sa bann bo mond la. Nou'nn finn met an plas lanbasad zaponez an 2017 dan Moris an rezon de so linportans zeopolitik pou Zapon. Nou partaz bann mem valer ek nou krwar ki Moris li pei ki pli avanse an term demokrasi dan larezion, ki kre enn rezion prosper kot regn lape ek stabilite. And geopolitical meaning. We share common values, and I believe Mauritius is the most advanced country in democracy in this region, creating prosperous region with peace and stability. Enn expoze ti osi organize pou prezant bann konpagni zapone ki donn zot servis dan Moris. Dan so program dirab, gouvernman zapone li pronn osi bann veikil elektrik. Lokazion pou Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth diskit lor bann kolaborasion ki ena ant nou de pei. Dan sekter biznes, li inportan met laksan lor bann fakter anvironnmantal, sosial ek bonn gouvernans dan tou bann desizion. Mauritius Institute of Directors finn introdwir sa bann tem la dan so bann program formasion. Ti ena enn workshop zordi an konpagni amerikin, avek lakonpagni amerikenn Axis Group. Teknolozi pou realiz bann objektif anvironnman, sosial ek gouvernans. Tem lor enn atelie de travay organize par Mauritius Institute of Directors an partenaria avek Axis Group a Balaclava. E sa, a lintansion de so bann manm e sef de bann antrepriz loko ek kontinan afrikin. Sak antrepriz, zot ena enn responsabilite pou inplimant bann bonn mezir, bann bonn pratik de bonn gouvernans, y compris ESG. Donk, se la responsabilite du board pou al de lavan dan sa bann perspektiv la. E se sa, se travay la ki nou, o nivo MIUD, nou pe sansibiliz lakominote dezafer, y compris les administrateurs, de zot rol e responsabilite. We're very excited about the Nou tre antouziasme par direksion ki pe pran gouvernman an matier de politik de dirabilite. Sa kad sur l'ESG la ek lor rezotaz avek nou bann koleg e nou prosin gran proze pou mie konpran bann gran indistri dan Moris. Dan enn lemond kot teknolozi pe kontigne evolie, li osi enn instriman de transformasion pou rann bann antrepriz pli dirab. Enn pratik predominan lor senn mondial, selon minis Mahen Seeruttun. Nou tou pe koz ESG se dernie tan. Boukou investiser, boukou osi bann institision finansier ki anvi finans bann proze dirab. Zot anvi ki bann proze la, kan inplimante, nou kapav mezir so linpak. Li bizin enn linpak lor lasosiete, li bizin enn linpak lor lanvironnman, me bizin kapav mezir li. E se pou sa ki lateknolozi kapav ed dan sa devlopman sa platform pou kapav osi mezir sa bann obzektif la. Lazourne finn kontigne avek enn seri de prezantasion e de tab ronn ki finn permet explor bann lien ant litilizasion de teknolozi ek lexpansion reisi lor kontinan afrikin. Anou mark enn poz pib. Resaman, avek sanzman klimatik, nou finn temwagn plizier ka dinondasion atraver lemond. Moris osi expoze a bann gro lapli de fort intansite ki inprevizib. La LDA pe prevenir enn exelan sipor ki permet enn veritab sirveyans avek bann nouvo teknolozi, kouma DEM 2019, bann ekipman arpantaz e le dronn. La LDA pe osi travay an kolaborasion avek bann lezot institision kot bann ofisie finn al lor sit avan ek apre levennman pou asire ki konstriksion ek netwayaz drenn pe fer kouma bizin. Nou finn inplimant bann konstriksion tel ke bann basin de retansion, drenn de proteksion ek bann drenn ki sitie dan bann zonn a risk. Nou finn osi devlop enn kanpagn de sansibilizasion avek bann abitan ki sitie dan bann zonn a o risk pou ki nou prepar zot an avans lor bann mezir ki gouvernman finn amene pou konbat risk inondasion atraver lil. La LDA finn touzour mobilize pou evalie lasitiasion lor sit ek propoz bann solision dan limedia pou diminie frekans dinondasion a Moris. Nou kont lor bann sitwayin pou ki ansam nou kapav atenie le risk dinondasion a Moris. Lanatir, li nou sover, ed nou protez li. Communiqué de Lototech. Le jackpot du loto de ce samedi est estimé à 8 millions de roupies. 8 millions de roupies à remporter si la chance est de votre côté. Lototech vous conseille de jouer selon vos moyens. Elabor ek met azour bann plan dintervansion pou mie fer fas a bann irzans saniter, obzektif enn atelie travay a linisiativ Lorganizasion Mondial de la Sante an kolaborasion avek le Minister de la Sante. Nir enn prosesis sistematik pou ed nou pei pou idantifie ek kantifie bann risk saniter, so vilnerabilite ek so kapasite dadaptasion. Dan sa kontex la, enn atelie travay de 5 zour akse lor zouti STAR, Strategic Toolkit for Assessing Risk, ti lanse. C'est vraiment développer un plan d'action de comment on va pouvoir, quand ces risques sont détectés dans le pays, comment on va pouvoir y répondre pour vraiment soit en éviter les conséquences, soit quand on ne peut pas les éviter, ce qui arrive effectivement, on l'a vu dans le Covid, mais vraiment essayer d'en diminuer l'impact. Sa zouti la, mis au point par l'OMS, li fer parti du program gouvernemantal e li aligne lor plan stratezik 2020-2024 du sekter de la sante. Toulezour, dan nou lemond, zordi, dan tou diferan kontinan, ena bann diferan maladi ki emerze, ena bann diferan katastrof ki pe arive. Avek led de l'OMS, nou pe devlop enn toolkit, enn fason kouma nou, nou kapav indike ki sa bann hazards la, ki sa bann risk ki ena lor lasante la, nou kapav donn zot enn priorite. Avek sa priorite la, kouma nou kapav fer enn analiz, ek enn analiz, koumsa nou kapav prepar nou. Bann rekomandasion de sa 5 zour atelie de travay la pou integre dan le plan d'action national de sécurité sanitaire. Azordi, dan Pointe aux Sables, finn inogir enn nouvo sant de sante an prezans minis Kailesh Jagutpal. Sa proze la finn kout plis ki 29 milion roupi e konstriksion finn koumanse an 2021. Obzektif, amelior servis dan domenn lasante. Rann bann resers pli aksesib ek bann institi de resers afrikin pli konpetitif, se lobzektif ek rol African Research Universities Alliance, ki'nn organiz ek regroup enn vintenn liniversite dan lemond. Plis detay dan sa reportaz la. Okour sa diskision la, bann vis sanselie ki reprezant bann iniversite ki manb LARUA L'Alliance des universités de recherche africaines evok bann stratezi pou devlop bann resers ek so distribision dan domenn piblik. Nou ena anviron 12 centers of excellence ki nou pe koz lor la, ki pe fer bann resers dan Lafrik lor bann tem bien spesifik, sanzman klimatik, migration, enerzi renouvlab, donk tou sa entre autres. Liniversite Moris finn aspir a seki li demark li de bann lezot institision iniversiter par investi dan bann resers aprofondi dan kontinan afrikin. Sa pou ed osi Lil Moris, parski nou ena bann serser, network sa. Donk, se plizier liniversite ki dedan deza, ki bann serser osi pou gagn lokazion pou partisip dan bann travo de resers, e bann fon ki sou kad nou pou fer sa bann resers dan bann sant de resers la. Rankont ARUA ek Liniversite Moris pe osi armoniz bann resours intelektiel pou asir enn transformasion ekonomik bann sosiete, otan ki posib lor kontinan afrikin ek lot rezion. Demin, 24 fevriye, pou fer enn an depi debi linvazion bann Ris an Ikrenn, Kiev ek so bann alie ena enn regar tourne ver Nasion Zini, kot zot pe atann soutien ek zot pe atann lape zis e dirab. Le sekreter zeneral de lorganizasion finn par ayer denons seki li apel enn afron a nou konsians kolektiv. Alavey sa tris aniverser la, Likrenn finn gagn bann informasion de so servis de ransegnman selon lekel bann atak misil ris pou vinn avek sa tris aniverser de linvazion la. L'ONU pou bizin aprouv biento enn rezolision pou kondann invazion Likrenn par Larisi e apel a lape deke posib. Invazion Likrenn par Larisi finn dekrir kouma enn afron a lakonsians kolektiv mondial par sef l'ONU, Antonio Guterres. Li finn osi denons bann menas inplisit pou itiliz bann zarm nikleer Vladimir Poutine. Kap enn an ki finn fransi, linpak sa lager la fer li santir bien odela Likrenn, selon sef l'ONU. Li finn apel bann parti ek kominote internasional renouvel zot langazman anver bann valer, prinsip ek obzektif Chart Nasion Zini. Plis ki 80 pei bizin adres zot a Lasanble Zeneral, ki pou bizin vot biento enn nouvo proze de rezolision lor Likrenn. 11em edision Meeting Sharjah finn fini yer, kot finn ena partisipasion de 17 partisipan. Enn partisipasion ki'nn fer loner Moris, bilan set rekor Lafrik ki'nn tonbe, kat pou Noémie Alphonse tousel. Nou bann paraatlet finn dekros trwa lor, trwa arzan ek nef de bronz. Anou get nouvel letan, enn divan leze a modere pe soufle depi les ek lor nou rezion pou fer bo tan dan lekour de lazourne. Demin, toutfwa, pou ena inpe onde okazionel lor bann oter. Divan pou soufle de les sid-es a anviron 20 kilomet par er. Erezman, lafort tanpet tropikal Enala, li anviron 845 kilomet a les nor-wes Rodrig ek li pe deplase ver lesid-wes a enn vites 23 kilomet. Pou lemoman, sa sistem la pa pou inflians bann zil Les Mascareignes. Demin, mare ot pou 3h34 ek 15h53, ek mare bas 23h46, ek demin 10h09. Soley pou leve 6h05 ek li pou al kouse 18h40. Mersi ou finn swiv nou. Si ou pe pas atab, bon apeti.